Amen. Topa hoih hi. Topa hehpihna tawh tuni-in ah zong amah tawh biakpiakna luikhawm thei dingin ah hun hoih hun pha hong ngahsak ahi i Pasian tungah a masa in ah lungdamna thu i pulak masa hi. Topa tungah kipahna lungdamna om tawntung ta hen. A ta kikhawm mimal kim i lunggulhna om bang ciatciat in ah a zah tampi in a dimlet in ah Topa mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Khai le Topa kammal Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciang worship team te in ah hun hong la to ding a, siapa in ah hong zom to ding hi ci-in ah kizasak masa hi hang. Lai Siangtho simna nei pah ni. Nasemin vangik pua-in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Bang hang hiam cih leh note kong suat ding ka hakkol nuam a, na puak ding uh van zong a zang mah ahi hi, ci-in a genkhia hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hun apna nei ni. A nungta tawntung kong biak uh vanglian Pa Pasian, Topa lungdam ung. Nangmah na tate hong hehpihna tawh tuni-in ah zong na nipi siangthote nuamtakin hong zangsakin, biakpiakna lui thei dingin ka nuntaknate hong hawisakin hun hoih hun pha nong ngahsak a, Pa aw, na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Pa Pasian, nangma kiangah Topa kong paitak uh ciang Topa, aw, ka hihna ka bangkim uh tawh Topa na mai nuai kong ki-ap uh hi. Ka lungsim vanpuakte uh ahi zong Topa, khat khit khat ka kibang kei kha ding uh hi. Lungsim vanpuak Topa, aw ka Pasian, lunggim singim zong Topa ka om kha ding uh a, Pa Pasian, nat le sat a nei zong ka om kha thei ding uh hi. Hihte khempeuh nangma kiangah Topa kong suan uh hi. Nangmah in ah Pa Pasian, na hakkol hong zangsak inla Topa, aw, na damna tawh Topa na tate hong lawngdam in Topa, aw, taksa dam lote Topa damna thupha, kha cidam nai lote kha cidamna thupha kong lunggulh uh hi. Pa Pasian, bek tham lo Topa na mai nuai kong puak khak uh lungsim vanpuak kilawm lo ahi zongin, mawhna khialhna tampi a om mah leh zong tuate a thakin ah Topa mawhmaina hong pia in ci-in na hehpihna ka hong ngen uh hi. Tuni-in ah Topa biakpiakna sungah Topa, aw, na mai nuai Topa ka zat ding uh Topa nangma min tawh kihanthot nadingte ahi zongin, aw, lasak nading lungdam thukohnate ahi zong Topa, bangkim khempeuh nangman Topa siangtho namtui hong sansak in. Hun le vai khempeuh na it Topa Jesu min suang apin thu kong ngen uh hi, kote biak vanglian Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi in ah dingto in ah Topa in phatna nei khawm ding hi hang. Ute naute, i Topa hoih a, amau ihnate ei ading kicing ngiat in ah, i Topa hoihnate Topa in ah hong musak zel in ah, tukum ading in ah 11 kha kaltawmna Topa in hong muangsak in ah, hih ciang nong kha i Topa minthanna ngah ta hen. I Topa in ah ama khut tawh eite hong len in, hih ciang dong hong kha i Topa hi. Tua ahih manin ah i Topa tungah i lungdamna tawh, i Topa tungah pahtawina khatvei pia in, Topa khatvei liansak kik ni ci-in ah khatvei hong zawn nuam ing. Keima Topa Jesu la dang honpa hi. Kei a ding lamdang honpa hi. Suangpi kitam sungah ka kha hong liaksak, nuamna gunpi bang hong musak. Suangpi kitam sung keima kha sung tawntung ah i Topa in eite hong len gige hi. Amah hong len a, kei ka ling kei ding hi. Ka bih bangin tha hong pia hi. Suangpi lam sung keimah ka hong liahsak, tua suangpi gangtawh ka liahsak. A itna sungah ka nuntakna phungna, amah khut in kei hong upna. Amah khut in kei hong upna. Kisim zo lo thupha hong pia tawntung Topa hi. Kisim zo lo thupha hong pia kimat. Amah hoihna tawh eite hong tuam hi. Amah hoihna tawh kidim hi. Lungdam in Topa, na min kong phat hi. Lungdam in la ka sa, Pasian minthang hi. Himah tanpha ka nei hi. Suangpi kitam sung keimah ka hong liahsak, tua suangpi gangtawh ka liahsak. A itna sungah ka nuntakna phungna, amah khut in kei hong upna. Amah khut in kei hong upna. Amah dikna puanpak silhak ka thawh ciang, amah tawh in ka lento ciang. Amah hotkhiatna hong itnate a tawntungin i sa hi. Amah hong itna le hong hotna kicing, phatna hong tampi tawh sa hi. Suangpi kitam sung keimah ka hong liahsak, tua suangpi gangtawh ka liahsak. A itna sungah ka nuntakna phungna, amah khut in kei hong upna. Amah khut in kei hong upna. Suangpi kitam sung keimah ka hong liahsak, tua suangpi gangtawh ka liahsak. Topa hoihna in eite hong tuam ta hi. Ama khut in eite hong len a, eite i ling nawn kei ding hi. Mi bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin pual panin hong domto, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Khatvei na. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Lenin pual panin hong domto, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite Kumpi, Topate Topa, Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen ahi. A lian pen, a lian pen zong na hi. A hoih pen le, a hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen pen ko in Topa se. Hi mah lamdang pen sa. Kumpite Kumpi, Topate Topa, Kumpite Kumpi, Topate Topa, Topa mai bangmah hi lo laipi mah nangawn in i Topa in amah hihna khempeuh Pasian in te hong zang khia hi. A hoih pen pen, a hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen pen kote hong phawkkhak se. Hi mah lamdang pen sa. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin pual panin hong domto, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi ung. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin pual panin hong domto, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi ung. I vekpi in a tua Topa tungah i lungdamna zahzah in i mung le kamte hong kian Topa kha bek pahtawi khawm ni. Halleluiah, Topa. A neu pen pen kote hong phawkkhak hi. Keimah na hong phawkkhak hi Topa, lungdam lua Topa. Topa, na min siangtho ka hong pahtawi hi Topa. Bangmah lo pite Topa, hih ciang hong pahtawi hi. Lungdamna tawh na khempeuh ka hong suan hi, lungdam lo pite na nangmah ka hong pia hi. Pahtawinate nangmah hong pia hi Topa. A minthang penpen, a vanglian penpen Topa nangmah na hi. Topa, lungsuahna khempeuh nangmah ka hong pia hi Topa. Lungdam Topa nangmah ka hong pahtawi hi Topa. It bang lo na tate hi mah leh Topa na itna tawh hong tuam hi. Gualzawhna tawh Topa nisim nungkak kan pia Topa. Haksatnate sung panin Topa nangmah nong tonpih a, na vanglian khut in kote nong len a, Topa, kote na hoihna khempeuh panin nong honkhia hi Topa, na tungah lungdam. Halleluiah, Topa minthanna khempeuh nangmah hong pia ung. Oh, halleluiah, Topa. Pahtawina khempeuh, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi Topa Pasian. Amen. Halleluiah. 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 tua Topa khat vei pahtawi khawm ziazia lai ni. Ken ka za hi, ken ka za hi, tua tangthu, van pan Honpa hong paina thu, Calvary a sihna hong thuak hi, misia kei hong hon hi, a si hong luankhiat manin ah, gimna tauna thu ka za, ka mawhnate ka kisin ka tung zawhna ka ngah hi. Zawhna om hi a tawntung ka Honpa Jesu sung, a si tawh kei mi mawh hong zong in hong lei zo. Ka theih man hong it zo a, kei zong ka it kik thei ta. Gualzawhna ka ngah nading a si sung hong puk zo. A damsak thei thu ka za, ama vangliatna lamsak a, khebaite hoihtak lam paisak hi, mittaw khua musak hi. Tua ciang ka it Jesu kiang, kei hong damsak in ka cih ciang, amah ka kiangah hong pai a, zawhna a hong pia hi. Zawhna om hi a tawntung ka Honpa Jesu sung, a si tawh kei mi mawh hong zong in hong lei zo. Ka theih man hong it zo a, kei zong ka it kik thei ta. Gualzawhna ka ngah nading a si sung hong puk zo. Van-a i nuam thu ka za, Topa kei a ding bawl zo ta. Hong zing khempeuh a tham bek kipak, limlang tuipi gal a, vantung mite na sang ka, a hong tatkhiatna thu ka za. Khatvei ciang kei zong tua lai-ah ka sa ding zawhna la. Zawhna om hi a tawntung ka Honpa Jesu sung, a si tawh kei mi mawh hong zong in hong lei zo. Ka theih man hong it zo a, kei zong ka it kik thei ta. Gualzawhna ka ngah nading a si sung hong puk zo. I vekpi in khut beng Topa pahtawi ni. Halleluiah. Oh. I Topa in ama vangliatna tawh eite hong tuam in, i mawhna khempeuh hong maisak a, ama si sungah ei a dingin na khempeuh kicing khin zo ta hi. A tawntungin ama phatna la i sa lai ding hi. Oh. Van-a i nuam thu ka za, Topa kei a ding bawl zo ta. Hong zing khempeuh a tham bek kipak, limlang tuipi gal a, vantung mite na sang a, a hong tatkhiatna thu ka za. Khatvei ciang kei zong tua lai-ah ka sa ding zawhna la. Zawhna om hi a tawntung ka Honpa Jesu sung, a si tawh kei mi mawh hong zong in hong lei zo. Ka theih man hong it zo a, kei zong ka it kik thei ta. Gualzawhna ka ngah nading a si sung hong puk Lungdam mahmah hang e, gualzawhna hong pia Topa min phat a, gualzawhna phatna lasa khempeuh Topa in a thakin a thupha hong pia hen la. 2021 tuni pen i gualzawhna ni hi ta hi. In kha 10 le kha 1 pen ei leitung mite adingah Topa hong piak hi in a, hong tung ding kha pen ei pau in a lungdam bawl kha kici ngiat a, Christmas kha tawh kici ngiat a, Topa kha ahi ngiat ahih manin a, ei tawh kisai khempeuh pen tuni nipi a tawpna hi ta hi. Nipi bangzahna hi ta le tua pen 48na hi ta tuni pen. A hang pen mah hiam cih leh nipi li bek nei lai. In mai kha sung nipi li bek zang lai ding. Nipi 52 pan dok leu cin tua pen a kithei ziau maw. Ok, nipi 28 ciang hong kalsuanpih Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Khai leh lungdam hang e. Tuni hong kikhawm a tate khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Hong kikhawm thei lote zong a kibang mah in a Topa in hong hehpih lai hi manin a thupha hong piaksak lai ding hi. In a maikal hun zat nading thu hong zasak ning e maw. Home cell ding pen Tukwila veng Pa Zam Khupte na hi ding. Tua ciang a Bethel veng Pa Pau Khupte na hi ding. In a SeaTac veng pen Pa Suante in a hi ding hi. Tua ciang a Sani thungetna pen Pa Suante in mah kiseh phot ding a, in hong kizaksak kei leh Pa Suante in mah kipsuak ding hi. Hi phot e maw. Tel mah tawh. In a hih theih lohna khat om leh kizasak kik ding cihna hi phot maw. Tua ciang a mai Sani ni pen i pawlpi in a kum kipat ci, kum kipat ka cih ciang a, ua pawlpi kipat hun a kipan in a, hih Seattle a om pawlpi khempeuh kaikhawm a, Christmas i bawlpihpih pen tun a kum in a gen ni leng a kum 10na hi ta hi ve. A yang ni kum in kibawl lo ciang a kua veina hong suak ding hi in a, tua pen mai Sani ni a kibawl ding hi. Tua manin a Sani ni, mai Sani ni nitak nai 4 pan in a nitak nai 8 dong ding i seh hi in a, hih a nuai ah hih multipurpose room kizang thei ding hi cih pen a kiphawksak hi hang e. In tua manin a khuam a peuh hanciam a i kihel ding. Tua hong pulak phapha ing, a diakdiak khangnote le upa lam pan ahi zongin a, numei lam pan ahi zongin a volunteer kisam kha ding hi. Bang ci ta ciang a, a nuai ah preparation bawl ding, khan puah ding khawng khangno makaite tegel maw, president le secretary pa in a na thei pah un la. In a kisam bangin a, a koih dan lian a koih ding zong, a koih kik ding kul ding hi maw. Tua manin a tuate khempeuh kithuza kik ding hang a, in Sani ni i lut theih hun ding hong kizasak dingin, tua ciang a an nek tui dawn bawl dingte zong a kigensa om mah bangin a tua a kuamah peuh hanciam a i kihel ding cih pulak nuam hang e. Tua ciangin a mai kha pen Christmas kha, Jesu suah kha hi ta in a, lungdam bawl kha hi ta in a, in tu ciang pen kidai phot. In ei sungah thusuak khong om i neih leh zong kizaksak thei maw. Ko tukum pen lungdam bawl pen piakkhiatna tawh hih nung a ci nuam om leh kei tungah tu nong gen nop leh zong gen thei maw. Ei sungah om pak leh gen thei, om kei leh zong ngaihsunsun inla Pasian in hong hopihna om a leh ei cih hong zasak un cih hong pulak nuam ing ei. In tua lo pen den ciangin a, pawlpi lam panin a nunga meeting neihna tungtawnin a hong kizasak ding hi cih hong pulak nuam ing ei. In tua panin a lungdam bawl ciangin a i neih zel lakidemna veng thum ah kinei ding hi. I zen hi. In tun a kigen khawl maw, tuni a kipan a na phak uh ciangah la na ngai ding, na sin pah ding. A la zong hong kikhak in cin, a lamal zong a solfa tawh a kituak lian in a hong kikhak ding hi in a, a la ding pen EZBC sungah 82na hi ngel in cin, Noel masa a cih pen maw. In tua na na en leu cin, tua na na lamakaite na i pawlpi group ah hong khahkhiat tak ciangin a, tua hong khahkhiat bang lian a sak ding. Amah tua pen Christmas la pen aw li tawh kisa ding ahih manin a, a music zong bel a pa sak nuamte zong pa sak thei lel maw. A yang in a, a aw, a sate aw kila ding in a, harmony ahi penpen suak ve maw. In aw li sang a val zaw khong om khak le zong bel a harmony kei le bel tua bel khiatna khat om ding in a, Harmony om leh zong phamawh lo, bang ci leh guitar bang double string khong om kei. Ya, tuang i bass bang zang bang zang ya. Sagih maw. Zang sagih tak hi na. A yang a khat vei tum a khat bek a tum hi se ne na. Sagih tak kuih ze zai na. A vek a tum thei hi lo maw. A tua dan a harmony ahi ding. Tua ciang a lakidemna pen 25 ni lian a hunpi sungah zang ding hi hang cih tua zong kipulak hi e maw. Tua ciangin ah khangnote makaihna tawh kum thak ni 1 ni lian ah Lai Siangtho kidemna, Lai Siangtho lot gen kidemna om ding a, tua sung pan khatna, nihna, thumna, aw den a, khuai a kidem zong thumna dong mah pia veve ding maw. Ei pawl thum a ciang a ngah lo bel om lo ding dan hi tuak ei ve maw. A yang na thum kidem in a thumna ngah uh cia kipak theih luat ding tawm mahmah kha ding ei ve maw. A khatna kituh sawm ding hi hang. En tuate bel i hanciam nading i genna hi maw. In Lai Siangtho kidemna om ding a, tua pen dong letsong khatna, nihna, thumna kipia ding. Pizen a gol penpen, a kum tam penpen panin ah a neu penpen. Kua ciang ci di a, pau thei nai lo. Ban muang ciang ci ni maw, pau thei, plak, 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 ci ciang, a pau thei ciang ciang. A khempeuh kihel thei cin a, pawlpi mi a neu lian in ah kihel thei ding hi cih hong pulak nuam ing ei. Lai Siangtho i kidem nading mun pen tam het lo. Tang 1 panin ah tang bangzah ciang hi leh, tang 2 ciang hi leh maw. Tang 2 ciang bek pha in a yang a kikal teng sim leng 32 khong pha. En a vek a 33. Hi na, Paunak sung a lian 15 bup hi ding hi. Tua zong i pawlpi group ah hong kikhahkhia ding na, tua Lai Siangtho bang lian a sim ding maw. Ei neih a tuamtuamte sim lo ding na, tua hong kikhahkhiat pen sim ding cih tuni-in ah kizasak hi hang ei. Tua manin ah tua a tel lo om leh hong dong kik le uh cin. In pawlpi group ah zong kikhah ding manin ah tua a khempeuh, pawlpi khempeuh, a mi khempeuh i kihel theih nading hi cin. Tua ciangin ah nunga hong kizaksak sam mah bangin ah pawlpi meeting ding pen 18 ni hi dingin, aw den ciang zasak ni mate tua pen hua. Ok. In tua teng kei lam pan zaksak ding tua teng hi cin. In i tel lo om leh personal a hong dong kik le uh cin cih hong pulak nuam ing maw. In group sung khong ah zong kidot theih bel kidot theih ei ve. A yang in ah group sungah, pawlpi group messenger i zat zong gen leuleu ni na themkhat. Tua pen pawlpi thu tawh kisai kizasak ding. Vai khat peuhpeuh na om leh zasak ding. Pawlpi vai lo a personal vaite personal a kizasak ding. Tua pen pilvang takah i zat ding tun hong gen phapha ing ei. Tun ka gen zawh tam mahmah ta tua pen maw. Tua ciangin ah pawlpi tawh kisai khol lo a, kisai khol lo ka cih ciangin ah ei personal item te tua tungah zat lo ding tua hong gen phapha ing ei maw. A kuakua a neu lian in ah tua pawlpi group ahi zongin, upa group ahi zongin, numei group ahi zongin, group i neih khempeuhte, tua a group te a tawh kisai a bek zang ding hi hang cih tua teng hong pulak ning ei le maw. Khai le Sunday school te a ding a thungetna nei ni na, tua khit ciang Sunday school te amau hun a pia hi ni le. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, nong it nong hehpihnate hangin 2021 kum kipat a kipanin kha 11 tuni nipi 48 dong nong kalsuanpih a ka lung uh dam hi. Topa, nong hehpihna hi. Sih theih man theih, Topa, lauhuai dipkuat patauhna tampi tak om mah ta se leh, Topa, tuate nong kantanpih a ka lung uh dam hi. Tuni nangmah biakpiakna lui-in ka om laitakun na tate mimal kim thupha hong piaksak inla, a diakdiakin ah nong piaksa suan le khakte, tate naute adingin Topa Pasian thu kong ngen uh hi. Pawlpi adingin Topa, ka muan ka suante uh ahi dingin, tuni-in Sunday school lam panin siamahte in hanciamin nangmah thu tawh panta in, Topa, nangmah thu muamin, nangmah thu tawh kihilhin, kilamlakna khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak inla, a za ngai na taten zong a lungsim sungah ciamteh in nuntakpih ngiat a, aw na minthan nadingin a nuntaknate uh nong zatsak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam ung ei le, tun pawlpi upa lam panin ah thu pulakna a sam suak hi pah ni. Upa lam panin ah tunung nipi nitak hi pai ZICC pawlpi combine meeting a li veina le tukum a dingin ah a nunung pen meeting kizang in ah tua lai-ah department kim, upa lam, numei lam, khangno lam, worship lam, music lam cihte a kipan sangkhul lam ciang dongah meeting hong pai thei khempeuh pen mi 19 kipha hi. Kikupnate bel den in ah siapa in pawlkhat hong pulak khin ta in ah, khatna pen Seattle Myanmar Christmas bawlkhop ding vai hi in ah, tua den ang kisak pen maw. In ah, mai Sani ni ciangah tua Seattle Myanmar Christmas i bawlkhop ding tawh kisai in ah, nek le dawn a kisam bangbang ei pawlpi tang in ah a kisamte pen pawlpi satauzi committee te in ah hong vaihawm ding hi ci in ah tua ni in ah meeting kinei hi. A hang in ah nidang ah i zat ngei dan ah pen pawlpi kim panin ah zong nek theih, eima i hih theih bangbang kipua thei ahih manin ah, tua hun ciangin ah ei khuaitan pen, ei pawlpi khuaitan pen satauzi committee te in ah tavuan hong la in ah, khangnote tawh kikop in ah amau i gel theih bangbang in ah hoih penpen dingin ah kigel ding hi cih tua kikupna hi. Tua tak ciang a nihna den ang kisak mah hi maw. Tukum pawlpi kumcin meeting ding pen a ni tua December 18 ni hi in ah, hun pen nai 2 panin ah i zawh tantan hi ding hi. A mun pen Pa Mangnote inn maw hi ding a, tua ni ciangin ah tuiphumsa khempeuh le kum 18 panin ah a tungsiah khempeuh i pawlpi mi i vekpi in ah kipai kim ciat ding hi hang cih leh, mai kum a ding, mailam a ding ngimna le ngaihsutna hoih a nei khempeuhte in ah zong tua ni ciangin ah agenda kisung thei a, agenda kikumto thei ding hi hang. Tua ahih manin ah tua 18 ni pen a kuamah tek in ah, nasep neite in ah zong nasep off day i ngah theih dingin ah kigelkhol ding a, nai 2 panin ah i zawh tantan, i zawh dong hi mai khua i mial leh zong a kisam dungzui in nek le dawn a kisap leh zong satauzite man ah pawlpi in hong vaihawm ding a, kisapna dungzui in ah zong nitak an zong kivaihawm thei ding hi. Tua ahih manin ah tua ni 18 ni maw, Sani ni tawh kituak, tua ni pen pawlpi kumcin meeting kinei ding hi cih tua hi. Tua ciangin ah, tukum pawlpi sum sazian sit ding vai tawh kisai in ah, December 11 ni maw, kalkik Sani ni hi in ci. Tua ni ciangin ah hiah ko kiangah zingsang nai 9 nai 10 khawng pan man ah kipan in ah department kim pan ah numei lam panin ah tavuan neite, Sunday school lam, khangno lam, home cell sumte cihte a kipan i sum neih khempeuh kaikhawm in ah sazian sit in ah tuate pen pawlpi ah ki-ap ding a, pawlpi a sungah vekpi in ah kigawm ding hi. Tua khit ciangin ah, mai kum a ding ngimna, gelna, zatnopna cih khawng mah leh zong a hun zui in ah kumcin meeting ciang maw, tua khit ciang maw, budget pawlpi tung pan man ah a kisam zahzah in ah kingen kik thei ding hi. Tua ahih man tukum a i sum khempeuhte pen December 11 ni in ah a sum hi ta leh, a sazian hi ta leh, tuate sazian sitna le sum apna, sum puakna kinei ding a, kumcin 18 ni ciangin ah pawlpi kumcin meeting ciangin ah tua department kim panin ah report piakna ah, tua teng khempeuh zong, lai a tena matan tawh kisai report piakna tuam banah sum kem lam pan, sum sin lam panin ah zong tua dan in ah report piakna zong kinei to ding hi. Tua ahih manin ah 11 ni pen, i sum sazian sit ding le i sum sazian, department kim panin ah i sum kaihkhop ding tua kizasak hi hang. Tua ni a mit kikupnate sung pan hi. Tua ciangin ah, dena zong kisak lena tukum pen Christmas lungdam bawl pen a nopci theithei le a thupi theithei a zat ding kingaihsun ahih manin ah, hih i biakinn pen tua ni ciangin ah amau biakinn nasemte pen off day la maw, ahih kei leh amau a khuan la maw, om lo danin i biakinn kingah lo ahih manin hih tawh kisai in ah 24 nitak ahi zongin 25 ni sunte, tua tak ciang kum khen nite a kipan i pawlpi bup in ah suak taktak le nopci takin ah i zat theih ding ci-in ah hall kawm ding kingaihsun a, tua pen Sia Pau Man a tavuan la ding a, a mun pen a hun ma in ah, muh bangbang hall kikawm dingin ah tua lai-ah a hall tei sikan zah nai 6 sung a cih leh nai 6 sung, nai 4 sung a cih leh nai 4 sung, tua i ngah tantan hun sungin ah a nopci thei le Pasian minthan nadingin ah a thupi theithei in ah i ngahna munmun ah tua kizang ding hi. Tua dena satauzi tawh kisai nek le dawn a pia khia nuam cihte khawng a kipan le dena kigen khempeuhte pen, tua ni ciang a ding hi a, a zenzen in ah mipi lam panin ah, ko hong la nung ci om kei phial leh zong tukum panmun nei khempeuhte, nupi lam, khangno lam, sangkhul lam cihte a kipan tua teng khempeuh kipawlkhawm in ah tavuan kila ding hi. Tavuan hong la ding hi ung. Tua ahih manin ah, tua nuam citak a i zat kim ciat theih nading thungetna tawh mapang ciat ni cih tua zong kisak hi hang. Tua banah, tukum pen i pawlpi in ah, pawlpi sung panin ah pawlkhat, letsong nungkum lam tua dan kikhopkhop zom lo ciang ah tukum letsong piakna nei lehang cih kilunggulh ahih manin ah letsong piak dingin ah a nuai a danin ah kiseh hi. Ira khatna i siapa maw, senior pastor pa hi ding a, tua tak ciang ah Sunday school kum khat sung tawntung, i tate i naute hong makaihsak ei Sunday school siamahte mi li hi ding a, tua tak ciang ah kum khat sung tawntung khangnote kikhop nading a inn hong zangsak maw, tuate hi ding a, tua tak ciangin ah pawlpi music van koihna le khangno, worship lasinna a kizatna maw, tua lai mun hi ding a, tua khit tak ciangin ah pawlpi music le worship le media te amau teng pen a kibang a kikhen thei lo, amau teng tuai khat ahih manin ah amau a thu in ah thulu thum a phak hangin ah amau phuaih khat mah kingaihsun ahih manin ah amau phuaih zong, tukum in ah letsong a phuaih bup ai tangin ah khat min tawh letsong kipia ding hi ci maw. Tua teng khempeuh pen bel, lungdam bawl letsong ci ahih manin ah lungdam bawl ni man ah tua teng letsong piakna i pawlpi in kinei ding hi cih tua zong a kisak hi hang. In ah tua ciangin ah, tukum pen zanvak i pawlpi in ah kilunggulh mahmah le zanvak kingaihsun nuam mahmah hi napi in, tua i natna tawh kisai in ah, natna i Covid i ci hiam bang ci hiam a Delta ci maw, kei bang min bang lo thei kei phial ing. Tua i natnate a beisiang nai lo ahih manin ah hih tawh kisai in ah ei zanvak in va gamlum lialua in ah apartment khawng ahi zong, inn khat peuhpeuh khawng ahi zong in ah va tua ci veng le paamte le khat peuhpeuh a dingin ah zong thanemna le, amau a ding lunghimawhna zong kipia kha thei ding ahih manin ei lungdam bawl le mi lungnop lohna a kipia zong kisuak kha thei ding ahih manin ci-in ah tukum pen zanvak kinei lo ding hi. A hangin ah tua i natnate zong a vengsian nai loh banah midangte gamtat dan zong ki-en a, midangte in ah zong tua dan a ahi hen ngam nai kuamah om nai lo ahih manin ah tukum pen i pawlpi in zanvak kinei lo ding a, hian ah lungdam bawl le kum thak cihte pen 24 ahi zong, kum khen zan ahi zong, a ni, 25 ni lungdam bawl nite ahi zong, a nopci thei penpen in a pawlpi in ah zat ding kigel hi cih tua teng pen tunung meeting a kikup teng hi. Tua teng zasak in lungdam. Lungdam hang ei le. Neltak mai in ah lang makai hi, worship team te ahi zongin ah, mai hun gelna hong zasak siapa ahi zongin ah president pa tungah lungdamna thu pulak hang. Topa in hong zasak semsem ta hen. Khai le thuzaksakte zaktak ciangin ah lungdam bawl gimte bang nam diaidiai hi. Amen. Halleluiah. Khai le lungdam thuko nuam ahi zongin ah mate, Pasian min phatna la a sa nuam i om a leh tua tia din hun hon naisak ni. I om vat kei a leh neihsa kaikhopna lamah paito ta ni. Neihsa kaikhopsak dingin ah Pa Khup le Pa Zam Khup Jesu min tawh kizasak hi hang. Topa kammal simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah Pa Khup le Pa Zam Khupte in ah hong kaikhopsak henla siapan apna hong neihsak ding hi. Neihsa kaikhop hun sungin ah Nu Mamang le Pa Mangpite in ah Pasian min phatna la hong sa ding uh hi. Tua khit tak ciangin ah siapa in ah hun om laiteng mate a om bangbang aman hong zomto suak ding a, tawp dongah siapa in hong zomto suak ding hi ci-in ah kizasak hi hang. Lai Siangtho simna hong nei pah ning. Bang hang hiam cih leh note huhna sumte in Pasian mi a cimawhte dung a hu bek hi loin Pasian tungah lungdam koh nading zong a piangsak ahi hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pai vua le. Sumpi pen tuni nih vei do ding maw? A masa pen i ngeina banga i piak ding hi cin, a kik hong don kik tak ciangin ah tua pen hih siwei yambongwe ding i cih, ei pawlpi ah siwei hong tun ciangin ZBCA siwei a dingah a kaikhawm khawl ding hi hang e. Tua kiphawksak kik hi hang e maw. Khai leh thungetna nei ni. Topa Pasian, tuni thupha nong pia a, na thawhkik nipi ni siangthote nong musak a, na biakinn ah nong kikhopsak manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni biakpiakna ah kong pai laitakun nangmah nong piaksa pilna, siamna, tha le ngalte tungtawnin ka lawh uh sum le paite tungtawnin ah Topa lungdam kohna tawh kong khenkhiat uh sumte, aw, thumanna le cihtakna tawh nangmah mai-ah kong khenkhiat uh sehsuahte, Topa, nangmah kiangah kong ap uh hi. Na minthan nadingin ah hong sansak bek tham loin a piakha na tate khempeuh i Topa Pasian piakkhiatna khempeuh nangman hong ciaptehsak inla, Pasian na minthan nadingin ah a nuntaknate uh hong lamsangsak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Nu Na Mang i leh Pa Mangpi leh Nu Ma Mangte khutbetna tawh muak ni e maw. Van le lei ni khak site hoihna sun zaw ding hi kei. Tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a ithuai zaw, ngaihhuai zaw mi tampi om. Himahleh kei nangawn nong itna nong bang. Kan kiko sisan buakna tawh kum khat sung mawhna mai-ah Jesu hangin na tawntung ka mawhna mah. Nong itna in kei hong phongto, nong itna in hong lamto, nong itna hang bek hi ka lungdam zawhna. A niam pen a ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tumpih mawk. A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leng lei zo kei ning nong itna. Van le lei ni khak site hoihna sun zaw ding hi kei. Tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a ithuai zaw, ngaihhuai zaw mi tampi om. Himahleh kei nangawn nong itna nong bang. Kan kiko sisan buakna tawh kum khat sung mawhna mai-ah Jesu hangin na tawntung ka mawhna mah. Nong itna in kei hong phongto, nong itna in hong lamto, nong itna hang bek hi ka lungdam zawhna. A niam pen a ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tumpih mawk. A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leng lei zo kei ning sungah kei nong tumpih maw? A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning nong itna. Lei thei hi leh lei zo kei ning nong itna. Topa minthanna hi ta hen. Topan thupha hong pia in ah, Topa min phatna hong neite tawh za ngai khempeuh Topan thupha hong pia hen. La phuak pan lei theih hi leh lei zo kei ning ci-in ah, lei theih hi lo hi. Hi mawkmawk ei. Lei theih vet loh, lei zawh ding hi lo. Tua hangah lei theih hi leh a ci hi in ah, lei zawh ding, mihing tapa khat in lei zawh ding khat zong om lo. Mihingte i lei zawh ding ahi lohna. Tua manin ah Topa hong hehpihna pen ei hanciamna hang ngah ding khat zong om lo hi cih tuni-in ah hih Topa min phatna tungtawnin ah hong kiphawksak a, a lei sawm, a hanciam sawm i om leh pen hanciam vet ken, ngah lo ding hi teh. Tua hanga Topa Jesu leitungah hong paina zong tua hang hi zen ahi ve. Tua i phawk theih dingin ah a za thei, a za ngai khempeuh le a sate Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Poland pana hong paite om ci ei a, dena hong pai di, hong ding di vua leh kuate hiam ken no thei lo. Na min uh hong gen uh, nang kia maw? Oh, nu bel hi lo maw? Nungak maw? Ok, ok. Ko zong huaipi khat nei ko cianga. Ding to sin aw, huaipi nang zong kilak sin aw. A huaipi kibang pian hiam? Hua lam ngai la, takpi e, takpi e. Ut khang ci ken la, hong kisawlte, he. Kiva lak dek tak uh cian na mai puak uh maw, ken kang kong kal maw. Huaipite bel a hoih lo, om khol lo maw taw. Hoih zeza, lungdam e maw, tuni nong kikhop theih. In mailamah zong hun na ngah, hih lam nong pai ciangin ah, hong kikhawm zel un cih hong sam nuam ing ei maw. Hai le tuni Topan thupha hong pia in ah, maitang thak Pau Lian Kim, Tang Pau Lian Kim hi in ah, Pa Lal Lian Khual le Nu Lun Bawite tungtawnin ah, nau apna nei nuam hang ei maw, a nu le pa hong paipih hen aw le a nau tawh. Pasian in thupha hong pia in ah, maitang thak pawlpi ah hong kibehlap in, tua pen Topa hehpihna hi cih lungdam ko phapha hang ei. In Mangten bel biological son suak ve maw, hih ci le sa panin ah Pasian in hong behlapna hi in ah, in a kem dinga a piak a nu a pa ahi zongin, a innkuanpihte le pawlpi i neihsa mah ahih manin ah, pawlpi in hoihtaka lam i lah theih ding kisam hi. In bang hang ci ta ciang Pasian hong piak hi a, Late 127 sungah Pasian piak letsong sung pan a lian penpen ahih manin, Pasian in hih tapa Pau Lian Kim thupha hong piaksak a, Topa minthanna ahi dingin ah tuni-in ah Topa mai-ah ap ding hi hang cih pulak nuam ing ei. Thungetna nei ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni na thupha sung pan a lian penpen tapa melhoih Pau Lian Kim, Pa Lal Lian Khual le Topa, na tanu Lun Bawite tung panin nong musak a lungdam thu kong ko hi. Pasian nong piak letsong hi a, a kem dingin na koih a nu a pa ahi zongin, a sanggamte, innkuanpihte ahi zongin, Topa Pasian, pawlpi ahi zongin nangmah deih bangin kemin, lamlaka na minthanna ahih nadingin tuni-in nangmah khut sungah kong ap zo uh hi. Pasian, na tapa nangman hong makaihsak inla, a lamlak dinga na koihte in nangmah thuman bangin lamlak theih nadingin zong Kha Siangtho in ah hong makaihsak ngiat ta in. Leitung Topa Pasian, a nuntak tantan nangmah min hong thangsak dingin, aw Pasian, a nu a pa a lungdamna, a pi a pu lungdamna, pawlpi mi a neu lian lungdamna bek tham loin, ama hangin na min thangin, mite adingin ah phatuamna hong piangsak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam mahmah hang e. Dena thu kipulakna pawlkhat kipulak ding mangngilh kha ci ciangin ah, tun kha hong bei ta in ah, tukum 2021 ai dingin ah i lawmbawmte kaikhopna December ni 1 ni panin ah hong kivak ding hi. Tua manin ah pawlpi inn kim in ah ready ding hi mai. A bang hun hong pai ding cih bel Topa Jesu hong pai ding tawh mah kibang pian lel in hong kigen khol thei lo. In upate, numei lamte, khangno lamte man hun tawh kigen ding ahih manin ah, in tua kipanin ah kigen khol dingin ah hong gen khol nuam ing ei. In hong pai hun hun in ah, hong pai ma in bel hong kizasak sam in cin, i group panin ah zong hong kizasak in cin. In tua veng, tua veng ah tuni pai ding cih pen tua zong phawk ding hong pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah dena lungdam bawl pen a la ding a khensat om hia? Om dekdek maw? Ok. Om kei leh zong dena upa pa in ah hong gen bang a, no khensat kei leh zong ko bel khensat khin ung a ci hi na maw? A yang tua pen bel om kei leh cihna in maw? A dang om leh pen, tuate pen khatna a kikoih veve maw? In Pasian ading sepnopna mipi in ah i kihel zawh leh, tua bel anytime, anywhere hi pah lel maw? Koi mun, koi mun ah, bang hun, bang hun ahi zongin ah tua pen sep ding cih pen hong pulak nuam phapha ing ei. In ah tu-in ah thungetna hun a zang hi ni in ah, thungetna pulak nuam om leh pulakna hun hong pang ni maw? Thungetna pulak nuam i om dia? Lungdam koh ding hi in ci maw? Nget ding om lo ahih leh lungdam koh ding vive dingin ah lamen pah hang ei. In dena i gengen sa mah bangin ah 2021, tuni pen nipi 48na, dena i gengen mah bangin ah ci le sa vai tawh kisai pen tuni pen a tawpna hi ta in ah, mai nipi ni a kipan, mai nipi zong hi lo, mai humsel a kipan lungdam bawl la kisa ding hi ta ei maw? Tua zong mangngilh kei un maw? Lungdam bawl la khong bel kha lai khong a kimawksak theih loh hi in maw? In a hun mah a sak ding a, a kikoih hi in ah, Topa Jesu suah kha mah a sak ngiatngiat ding hi in ah, a tua a dangdangte zong bel sak mawh hi kei na ven. A yang a tua sak ding a, a kiphuak ahih teh lungdam bawl kha sungah lungdam bawl late nakpi takin ah sa ding hang a. Dena i gensa mah bangin ah, in humsel tengin zong hanciam a la i sin ding maw? Kidem cih ciangin ah siamna kituh ding tawh hong kibang napi in ah, tua hi lo in ah la i vek a ngah ding deihna hi zaw hi cih zong hong pulak nuam phapha ing ei maw? In tua hi ciangin ah, ko Pasian zia kei kidem nuam kei ung cih hi lo zaw in ah, kidemna cih pen dena i cih mah bangah, Pasian sungah a hoih penpen, a siam penpen i kipiak khiat zawh nading lunggulhna tawh kisem hi cih zong phawk kawm in ah, tua zong hanciam ni cih pulak nuam ing ei. 24 nitak le 31 ni nitak zong, tua zong pawlpi in ah gelna a kinei hi in ah, a hun le a mun ding kitelcian nai lo ahih manin ah tua kizasak nai lo hi in ah, a hun a cin ciangin ah hong kizasak ding hi cih zong a kuamah peuh in ah i phawk dingin ah zong pulak nuam lai hang ei maw? In thungetna ah pawlpi in tuni ciangtan hong kem, hong cing, hong kalsuanpih nakpi takin ah lungdam mahmah hang cih pulak nuam ing ei maw? I thungetnate Topa'n hong dawng in, a diakdiak nungkal ko innkuan bang, Khaipi graduation vai tawh ka pai uh pen i thungetnate kuaman bel hong feel pih khol lo thei maitak in ah, a yang kei bang ka feel deuhdeuhna pen a dang hi lo in ah, a Khaipi pen a tui pek thei lo ci mawk ahih ciangin a tua peuhmah tui galkap ding a tui pek thei lo cih limlim. En, a makaite'n cih tara ei nangawn in zong hi thei i sak lo ahi ve. A mawk peuhmah hi peuhmah 19 ni piang mawk ding maw cih in nakpi taka thu ngen. Topa nang hi thei teh ci-in ah i ki-ap ap. I ki-ap ap ci Susan. Ni na nong ki-ap hiam thei kei ko bel ki-ap ci taka ki-ap in maw. In hong ki-appih khawng om khak zenzen leh ka cihna hi e maw. Thu nong ngetpihpih uh pen Topa'n hong dawng takpi in. 19 ni a, 18 ni a phone hong hopih hi pansa mai ve tua nangawn pen. Kuate ci dan leh a sia ding hi leh sia khin ngel lo dia cih ta pawl dan in ah. Vanleng le mat khawng kilei khin. Nang na graduate, na graduate kei zongin ah ko bel 18 ni, 17 ni nitak a hong pai ding hi ta ung ci-in ah, 16 ni a hong hopih hi nong ahi ve. In, pa, nu, kei bel tho nai lo, a nute tawh kiho na, nu, Kei graduate thei ta ding hi hong ci nong inah. Ei zong lungnop loh pipi a pai ding Pasian in hong phal lo sam hi dih ven. En tua ciang vanleng tungah zong i tuan ciang bel themkhat maitai zaw deuh pah sam in maw. En pawlkhat bang inah, Sia Pau nang na tu tungah pen lungkim tawk mahmah ve teh aw ci inah. Lungkim mah lo dih a i thungetna Pasian hong dawng hi ven. Hi mawk ai ve. Pasian hong dawng kei leh zong bel lungkim loh a phamawh ding veve hi inah a yang. A tua pen Pasian hong dawng lailai ciangin nak lungkim lua Topa thupha hi cih pen teci pang kawma tua zong lungdam koh ding hong pulak nuam lai ing ei maw. En ni thum ni pai, ni li ni, ni nga ni, ni nga ni zingsang, zingsang ka cia 11 khawng, 15 khawng a kipan a graduation hi inah nuamtakin a zo thei. In Sani ni zan hong ciah inah ka vanleng uh hih pan a hong tung baih ngel mah ve hong 15 khawng a tu khin kai ve uh a. En a yang a parking ding ngah zo lo dan inah tua sungah nai khat diktak khawng hong khawlpih mawk in, in kong pusuah ciang 11 le lang khawng inah inn ka tu ciang 12 bang hong sat kei ta in. A yang Topan ompih inah nipi ni hunte zong nuamtakin hong zangsak bek tham lo a. Nipi khuavang ni zong Portland ah seagull loh phamawh ding khat hong om ahih man inah in ZBCA pawl gam min tawh kei bang va kihel thei lai. Gim kisa ngel veng inah a yang inah Topan hong tonpih ci ni maw. In gimna tawlnate Topan ah tawldamna hong pia ahih man tua zong nakpi takin ah lungdam hi cih zong pulak nuam ing ei. In tua kawmkal ah tu kal sung 22 ni ve tua seagull pen 23 ni pen ka lai phi ding teng tua ka lai phi ding khempeuh pen due hi lian ai cia 23 ni amau kiang zan 12 hi inah tua ma ka phi loh phamawh hi inah ei kiang nai 10 tawh kituak ai ciangah ka lai sai. Hua lai pan a tung en zan bel kigim pian ai ciangah ihmu pah in 23 ni zingsang a kipan lai sim nawh sim lua kisa a masa i sim nangawn mangngilh ta in. Ai bang phi ding ci ka phi ding ka ngaihsut ciangah thei lo zah dong dingah buai ta. Oh Topa bangmah hi ta leh phi loh phamawh hi ta hun a hun in hong lap dei ta hi ciangah ci inah phi kei in Pasian in hong ompih in, in hong gualzawhpih tua zong Topa hehpihna hi cih pulak nuam ing ei. Lai phina teng pen 23 ni ciang nung Topan ompih in. Tua ciang lai bawl ding pawlkhat om lai tuan tawh man hi pah nai lo hi ciangah 27 ni dena i gen mah bangah zan 12 dong ai ciangah zan ni maw. In sun thunget bang kei hong kihel zo lo ka lai bawl ding pen lai sim dingin tua pana tua teng khempeuh book report kici ngiat inah evaluation maw, book review ci inah lai sim dinah lai a patna pan a tawpna dong sim dinah tua pen koi teng hoih hoih lo cih khawng a kipan a gen ding hi zen ai ciangah i Mang lai theih pen dong cin zo lo dekdek ci dih a maw. Amau i gen pawlkhat lai khawng dictionary khawng mah tawh et kul teng tawh ai ciangah laibu pen a Mangte hi le bel sim dinah ni khat nai bangzah sung hiam khat a zo iau dinah amau gen ding thei pan ei bel ni nih ni thum i laipih nangawn pen a hun lap lah dekdek a om inah a yang Topa inah a hun mai inah hong zawhpih ahih man inah tua zong Topa tungah lungdam koh ding a hong lungdam kohpih un cih tua zong pulak nuam lai ing ei maw. En tua lo pawlpi sung a kuamah peuh Topan damna hatna hong piaksak nakpi takin ah lungdam hi hang cih pulak nuam phapha hang ei. Ei hat man ei siam man hi lo inah tun hong tung ding February 27 ni ciang inah pawlpi inah kum 10 cinna nasia takin ah Jubilee, tin Jubilee a bawl ding, tin hi mah mate. En a bawl ding hi hang inah i thungetnate tuate zom lai ding hi hang a, tua ni ciangin zong Topa inah lamdang mah inah ama hoihna i muh nading mimal kim inah pawlpi mi a neu lian inah lungdam takin kipak takin ah kum 10 cinnate i muak theih nading inah zong thu ngen lai ding hi hang cih pulak nuam ing ei. En dena i pulaksa mah bang a nai penpen hong tung ding mai kal sungah en Christmas dawn nading khempeuhte le pawlpi hawmna geelna khempeuh Pasian minthanna ahi ngiat nading i vekin ah lungsim kituak inah thu ngen ni cih hong zon nuam ing. Thungetna nei khawm ni. Siangtho kong biak uh Topa Pasian, nong in nong hehpihnate kicing hi. Pasian, kote hat man, kote siam man, kote hoih man hi zenzen loin Pasian nong hehpihna hi a, kote pilna, kote siamna, kote hatna in cin kei mah ung. Topa Pasian, nangmah in ah nong kalsuanpih toto a, 2021, kha 10 le kha 1 tuni nipi tawpna, kum 10, nipi 48na ciang nong zatpih Topa lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, hih kha 10 le kha 1 sung Pasian nangman nong kem a, Topa Pasian, lauhuaina, dipkuat patauh theihna, sih theih man theihna, aw Topa, tampi tak om mah ta se leh nangmah in ah kote nong kem a, aw Pasian, tuni in ah nangmah mai-ah lungdam kong koh theih man un ah na hehpihna kong phat uh hi. Hihte khempeuh nong hehpihna hi a, Pasian, haksatna om lo hi lo. Topa, nangman nong kantanpih a, nong gualzawhpihna ahih manin lungdam kong ko phapha uh hi. Tuni nangmah mai-ah thupha sanga lungdam kohna hong nei na tate i lungsim thungetna khempeuh nangman hong ciamtehsak inla, aw Pasian, mailamah zong hih bangmah in ah nong ompihnate Topa Pasian, ka nuntakna uah zang kha in, mu kha in, lungdam kohna tawh na min kong phat theih nading un ah Kha Siangtho in na tate a neu pen pan a lian pen dong hong makaih lai inla, hong kalsuanpih lai ta in. Pasian, a diakdiak in ah nungkal mahmah in ko innkuan thupha nong pia, ka lung uh dam hi. Aw Topa, mihing hatna, siamna, pilna tawh hileh Topa, hi thei lo ding hi napi in ah, a diakdiak in na tapa Khaipi thupha nong piaksak a, a khut a khete thupha nong piaksak a, Topa Pasian, nangmah in ah a hun lap in ah graduate theihnate, nong ngahsaknate lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, na tapa nangman na ompih lai inla, a lunggulh bangin ah Topa, lungdam bawl sung inn lamah hong ciah theih nading a geelnate zong tuni-in na khut sungah kong ap uh hi. Pasian, nangmah in ah a hun cin ciangin amah adingin a kilawm a kituak penpen ding Pasian, nangman hong geelsak inla, lam hong laksak inla, cidam lungdam takin pawlpi mite tawh, lawm a gualte tawh kimukhawm a, nangmah mai-ah lungdam hong ko theisak ta in. Tua mah bangin Topa, lungdam kohna, Topa Pasian, zan nitakin ka zatsa om mah bangin Khumpau, na tapa thupha na piaksaknate hangin zong lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, mailamah nangmah tungah lungdam a ko zo semsem dingin ah thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa, Nuamnuam zong tu laitakin Topa, a nasepna maban zop dingin, aw, training kah dingin tu laitak Dallas ah a om laitak hi a, Pasian, nangman na tanu na ompih inla, ni 10 sung Topa training sin ding, Topa Pasian, a kihilh dingte khempeuh Pasian, lunglut takin simin thei-in, Topa, laiphi ciangin nong gualzawhna lianpi tawh nong gualzawhpih dingin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Keimah mah zong Topa thupha nong pia a, nangmah thuthuk pilna sinnate, Topa, tua quarter sung zong nangman na ompih a, 23 ni a kipanin ah laiphinate ahi zongin 27 ni ciang dongah laibawlna khempeuh nong gualzawhpihnate hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. Nangmah min tawh kalsuanna, sepna, bawlna ka neihnate khempeuh zong nangman nong ompih a, ka lung uh dam hi. Hihte khempeuh Pasian, nangmah minthan nading hi ngiat ta hen. Tuni-in ah pawlpi mi sungah Topa, kong pulak theih loh hangin ah nangmah ompihna hangin gualzawh matutna a ngahna khempeuh Topa, nangmah minthanna hi henla, aw, amau i nuntakna sungah nangmah hoihna teci panna in ah hong nei theisak ngiat ta in. Topa, tuni-in ah kote tawh omkhawm thei lo na tate adingin thu kong ngetsak uh hi. A diakdiakin ah, aw, kumpinu nasem a, Topa Pasian, gamdang leidangah om ahi, Huaihuai zongin, Neneuai zongin Topa nangman na ompih inla, aw Pasian, a hun a cin ciangin Topa Pasian, nangmah in ah na tate cidam takin ah nong kha kik a, lungdam kohna tawh na min kong phat ni dong, nisim a nuntakna kalsuanna ah Kha Siangtho in na ompih ngiat inla, nangmah mah in amaute, aw, na makaihsak ngiat ta in. A kithuahpih a lawm a gualte, a nuaisiah lawm le gualte zong, tungsiah uliante tawh ahi zongin kihona, kisepna, bawlnate ah nangmah ompihna a lamdangin ah hong ngahsak ngiat ta in. Cidamna tawh hong tuamsak inla, sepna bawlnate ah Topa gualzawh matutnate hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, aw Topa, tu laitakin ko tawh om thei lo Benji zong ka phawk uh hi. Na tapa zong nangman na ompih inla, na sepna huau in ah mun dangah, state dangah a sepnate nangman hong ciaptehsak inla, aw Topa, nangmah na ompihnate phawk tawntung a lungdam kohna tawh na min hong phat theih dingin zong Topa na tapa na Kha Siangtho in na makaihsak ta in. Nangmah sungah lungdam tawntungin Topa, ahi a tanna khempeuh ah nangmah min tawh gualzawh matut lawhcinna a ngah ding ciang dong Kha Siangtho in na tapa na ompih ta in. Tua lo Topa Pasian, nasepna hangin ah mun tuamtuam ah a zin a vak om khak zenzen leng tuni-in ah Jesu nangmah min tawh thu kong ngetsak uh hi. Kote tawh kibang mah in ah na hehpihna na tate tungah hong piaksak inla, a lamdangin gualzawh matutnate, aw Topa, lawhcinnate nong ngahsak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Aw, sangkah sangnaupangte thu kong ngetsak uh hi. A diakdiakin tu laitakin, aw Topa, state dangah om Kopnu ahi zongin, aw Topa, Nuambawi ahi zongin Topa Pasian, nangmah in ah na ompih inla, a gamla nu le pa sanggam le nau tawh kikhenin omnate ah Pasian nangmah ompihna a lamdang in ah na tate tungah hong tungsak in aw. A sin uh thu le late Topa thei in tel in, gualzawh matutna lianpi tawh Topa gualzawh nadingin zong Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. Nu le pa, sanggam u le nau, pawlpi tawh kikhen in om laitakin lungnemna, thanemna om kha thei ding a, ahi zongin Pasian a hunhun in ah nangman tha na guan inla, aw nangmah sungah thathak la a kalsuan theih nading zong Kha Siangtho in ah na makaih tawntung ta in. A ompih ding Topa lawm le gualte, aw Topa nangman ah nangmah mi siangthote na kha inla, Topa thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuni nangmah hehpihna hangin hong kikhawm thei na tate khempeuh, pawlem pangpai na tanu huaipi ahi zongin, i pawlpi sung pana ahi zongin Topa, CRL pana hong pai khempeuh tuni in ah Jesu nangmah min hangin amaute tungah nangmah kiang pan hong pai nopna thupha ngah kim ta uh hen. Tuni mihingte piak theih loh nangmah nopna bekin kote adingin lungnopna taktak hi a, vantung ciang dong hong tunpih ding nopna ahih manin, Topa a ngah kim a tang kim dingin ah Topa nangmah Kha Siangtho in na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Kikhawm thei lote zong ka phawk uh hi. Nasepna hangin hong pai thei lote thu kong ngetsak uh hi. Mailamah nangmah thawhkik nite Topa Pasian nasepna in a zat nawn loh nadingin tuni in ah Topa nangmah Kha Siangtho in vangliatna tawh Topa hong laihsak ngiat inla, Topa Pasian amaute mahmah sungah zong lunggulhna le lawpnate hong piaksak inla, Topa Pasian tungsiah nuaisiah thuneite ai-a kipanin tuate khempeuhte zong tuni in ah Topa nangmah a tuate tungah thu na neihnate hong kilangsak ngiat in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Pasian nangmah thu lunggulh lo a, aw Topa Pasian, ci le sa hangin ah biakinn hong tung zo lote zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah hong mitsuan theih nading, Topa nangmah hong tang et theih nading, Topa na tate thupha hong piaksak in. Bang hang hiam cih leh nang lo tawh Topa nang kiang hong tung zo lo ding hi. Topa nangmah mah hong mitsuan theih nadingin a lamdangin Kha Siangtho lamlahna na tate tungah hong tungsak ta in. Topa Pasian, tulaitakin Kawlgamah ka u ka nau ka sanggamte uh biakpiakna nangawn lui thei loin, innsung innpua pusuahna gamtat luhengnate nangawn deih bangin a zang thei lote, aw ka phawk uh hi. Galkap gitlohna hangin Topa gam sung kisia in omnate nangmah na thei hi. Bang hang cih koten ka tel zo kei a, Topa nang na thei hi. Pasian nangmah in ah lamdangin ah lam hong laksak inla, aw Kawlgamah na minthanna a kilat nadingin tuni in ah na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah, aw na minthanna kilat ngiat nadingin thupha hong hisak inla, tua sungah na tate Topa nangman bittakin hong kepsak inla, thusia lasia kawmkalah Topa nangma huaina ngah kim dingin ah thu kong ngetsak uh hi. Pasian, kul le kitangsam bangin a hunhun in ah Jehovah Jireh Pasian na hihna, nangman na sikna, Topa nangman na vakna na tate in mu in, nangmah tungah lungdam kohna tawh na min hong phat theisak ta in. A sawt lo in zong kumpi hoih kumpi pha nong piak ding a, gamdangte mah bangin Topa leitungah gam hoih gam pha a kicihna mun ahi kik dong, Pasian nangman nong makaih ngiat dingin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuni in ah hih bangin ah nuamtakin ka kikhop theihna uh, Topa phaltakin ah hong zangsak inntek pawlpite zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangma min tawh sepna uh a kalsuannate ah Pasian nangman thupha hong piaksak inla, hong kalsuanpih ngiat inla, mailamah nangmah ading na lianpi a sem zo semsem dingin inntek pastor pa kipanin pawlpi mi a neu pen a lian pen dong nangman thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa ZACC pawlpi thupha nong pia, tuni ciang nong kalsuanpihna ka nuam uh hi. Nangmah dingah mapang om, aw Topa, upate, numei lam, khangno lam a kipanin, music lam a kipanin, worship lam, Sunday school lam a kipanin Topa a kihel khempeuhte zong thupha hong piaksak inla, nangmah min zahtakna sepna bawlnate ah Pasian nangman thupha hong piaksak semsem inla, mailamah na min a thangsak semsem ka hih dingin thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin kote tang dingin ah tulaitakin mission a kuan, aw U Sing Win ahi zong, Daw I Tang Win zong ka phawk uh hi. Topa nangman na tate na ompih ngiat inla, na minthanna hong kilangsak in. Amau tawh kibang mah in ah mission a sem khempeuh zong Pasian thupha hong piaksak in. Nangmah gamzaih nadingin amaute hong zangsak semsem ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Maikal ciangin ah Topa, nangmah min phat khop theih nading, a diakdiakin ah nangmah suahna khate zangkhawm dingin Seattle a om pawlpite khempeuh kaikhawmin Topa hih lai-ah Topa nangmah min phatna ka neih dingte uh zong na khut sungah kong ap uh hi. Pasian nangman hong makaih inla, aw na minthanna hong kilangsak ngiat ta in. Hong nawngkaisak thei thu le la a tuamtuamte tawh hong kipelhsak ngiat inla, Pasian na minthanna kilat nadingin Topa hong kihel mimal kim tungah Topa nangmah nopna thupha hong tungsak ta in. Tua mah bangin lungdam bawl kha sung Topa buppi nangman ompih inla, sep ding bawl ding ka gelna khempeuh Pasian nangman a hoihzaw le a phatzaw in nong makaih a thupha hong piaksak dingin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Tuni nangmah biakpiakna kong luina uh ah hong pai na tate mimal kim thupha tawh hong tuam a, den ciang ka zak ding uh na kammalte tungtawnin zong Pasian nangmah hoihnate mu in, nangmah tungah lungdam kohna tawh na min hong phat zo na tate mimal kim hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah thakin hong ki-ap ung, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. A la makaite makaihna tawh la khat sakhawm dih ni. Dai lo dih uh hangin kei bekbek a ging kei suak ei te maw. I vekin ah kihel khawm in ah la khat sakhawm ni in ah. Lungdam bawl la bel sa nai kei deuh ni in ah. En tuni a tawpna ei teh, en la makaite in ah hoih, Topa min phatna khat, hoih penpen ding khat hong gel hen la. Ok, na kholpa uh hiah message khat hong lut pak in ah, hiah Pa Khupte, Pa Khupte in ah lungdam bawl a ding vok khat hong pia nung ci ei. Ka lai khut betna tawh, muang ni khut betna tawh. A lai sai. Tuk nga le a tung sia bang hi le maw. Vok khat ci ciang ua a no khat zong vok khat mah suak thei te maw. Pawlpi khut buk a ya hong sim ni, pawlpi mehvai tawen nei ten vok leina receipt tawh sum hong la hen ci nia de. Tua ciang a leite tunga mute maw, saipi cia khat vok an na lei uh le zong no thu hin cin. Topan thupha hong piaksak hen aw leh. Zawhna om hi. Ci pen sak kik ni leh. Ka za hi tua tangthu, banpan hong pa hong paina thu, Calvary a si a hong tawh hi, nisia kei hong hon hi, a si hong nuan kian mana, gimna tauna thu ka za, ka mawhnate ka kisik a, tun zawhna ka ngah hi. Zawhna om hi a tawntung, ka Honpa Jesu sung, a si tawh kei mi mawh, hong zongin hong nei zo. Ka theih man hong it zo a, kei zong ka it kik thei ta. Gualzawhna ka ngah nading, a si sung hong phum zo. A damsak kei thu ka za, amah bangin na lamsak a, kei bang kei hoih tak lam paisak hi, mit tawh khua musak hi. Tua ciangin Jesu kiang, kei hong damsak in ka cih ciang, amah ka kiangah hong pai a, zawhna hong pia hi. Zawhna hi a tawntung, ka Honpa Jesu sung, a si tawh kei mi mawh, hong zongin hong lei zo. Ka theih man hong it zo a, kei zong ka it kik thei ta. Gualzawhna ka ngah nading, a si sung hong phum zo. Ka laina thu ka za, Topa kei a ding bawl zo ta. Hong sing khempeuh a gam pen kipa, limlang tui ni la la, vantung mite lasakna, a hong tang kei ka thu ka za. Khat vei ciang kei zong tua lai-ah ka sa ding zawhna la. Zawhna le a tawntung, ka Honpa Jesu sung, a si tawh Lungdam hang ei leh, i vekin a tup kik ni leh. A la, i lungdam bawl la kidem ding vai. Khol lo hi hong vet ni maw leh. Kidem ni tawh kisai, kiza khin a, sak khin a, la sin ding a haksatna khat peuhpeuh om leh hong zasak leu cin cih pulak nuam hang ei maw. In, CDAC veng bel lem ding. Tukwilai veng zong, la makai pipa om ei ciang lem lo khong maw. In, hong pai kei leh na kaih ding uh hi in cin. A pai kei leh ama tungah kimawhsak ding hi pah in cin maw. Lendawn lam zong bel, a dawi lo vive hi in a, tun bang kha, a tam semsem lai te maw. In, a zenzen in a kisapna khat peuhpeuh om leh, kihu thei ding hi hang cih. Tua zong a kiphawksak hi hang ei. In, la makai ten tua, i la kidem ding zong pen ngah khol ding a, biakinn ah zong sakpihpih zel ding, nipi masa pan a maw, tua Noel masa pen, tua zong request hi kawm pan hi. Bang ci teh kum khat a khat pen la pen hoih taka a man ci ni, ai siset a sak theih ding zong thupi sa hi. Tun i la sakte pen, inn lamah a kihilh taktak zong i khol lo na, i zak na tawh a kisak gawp ahi cianga, tua bang ding hi lo na, la pen a kiphuak pen a mawk phuak hi lo na, a hoih pen dinga a phuak uh ahi cianga, tua a phuak dana i sak theih ding zong hanciam ding hi hang cih zong, thapiakna le kihanthotna khat a tawmin a nei pak ni maw. Khai leh lungdam hang ei, tuni Topa in a thupha hong pia in a, November kha sung pen a khangto thu um mi cih thulu tawh thugenna i nei a, tuni pen a khum ding hi ta hang ei, goal sut ding hi ta. Tua manin a tuni a Lai Siangtho sung maw, a tawpna maw, Mangmuhna a lian 3 a neu 8na sungah Lai Siangtho bulphuh ding hi hang ei. In, Mangmuhna sung bel goal sutna dan hi ta ei maw. In, hua a sungah te den ciang bel kisap leh zong hong pai in cin. Tua manin a thu um mite pen khantoh loh a phamawh hi. Tua manin a zang a ngai dang, a ngai, a limtaka a ngai kha lo ci diam maw, a beisa hun a a ngai nuamte in a YouTube sungah zong om in cin, tua na en kik leu cin a banban in a om ahi a, a banban in a ngai leu cin tua pen series khat dan in a na tel theih zaw ding hi hang cih zong pulak nuam hang ei maw. Hai leh tuni a i kikup ding Lai Siangtho simna nei pah ni in a. Sem thei, liam thei lo maw. Ok. Ok, sempi tuak mai. Note nasepnate ka thei hi. Na tha uh a hat loh hangin ka thu zui-in kei tungah na hong cihtakna uh ka thei hi. Tua ahih manin kuamah in a khak zawh loh ding kong note mai-ah honsa-in ka koih hi. I simkhiat Topa kammal mimal kim a le thupha hi ta hen. Kuamah khak zawh loh ding kong a tawpna Pasian in nang mai-ah hong koihsak ci zen ahi ve. I gualzawhna, i khantoh nading pen tua zah ciang dong ahi ve. Tua kong i muh nai kei leh bel, Topa, kei koi ciang tung ta ka hiam? A beisa hun a i gensate tungtawn in a i khantohna i kisit ding ta ahi ve. Hih khaksa, kuamah khak zawh loh ding kong pen Lai Siangtho sungah thu nih a na kigen in, a masa in a David tungah a na kigenna, David tungah thupha pia in a Pasian in a David suan le khakte tungah kuamah khak zawh loh ding kong honna tawhtang kong pia hi, ci ngiat ahi ve. Hih pian, Mangmuhna a lian 3 a mailam ah na sim leu cin. Tua pen bang hiam cih leh Pasian ompihna hi cihna hi a, Pasian ahihna zong a lakna hi pah ding a. Tua manin a tua Pasian lo tawh tua kong pen kihong ngei lo ding hi cihna ahi hi. Hih pen kimawk hon lo. Hih lai-ah Johan in a Mangmuhna ah Pasian in a hopihna ah, note nasepnate ka thei hi, ci ve. Pasian in a ci ngiat ahi ve. I know you, ci ngiat ahi ve. Topa'n hong tel lua ahi ve. Eite le khat le khat i kitel cih pen a sungtawng kitel lo. A sungtawng kitel lo. I ngaihsutnate kitelpih lo. A hiang Topa'n hong tel lua. Bangzah ciang hong tel hiam cih leh, na tha uh a hat loh hangin, ci ve. En bel tha hat kisa ding ahi ve, pawlpi nasepna khong ka laisai, kei sangin a sem zo ding kua om nawn ding hiam? Kei sanga a sem zo ding kua om nawn hiam kici kha ding. A yang Topa muhna na tha uh a hat loh hangin ci ve. A hat i kisak mahmah nangawn Pasian mai-ah hat lo lua. Tua manin ah Paul in thu a gen tak ciangin ah, tua Topa i sut dong, Topa tawh i kibat dong ci-a, aman goal na na gengen pen tua hi gige ve. Ngimna, Paul i ngimna pen Topa Jesu i sep bangin ah i sep zawh dong ciang hanciam ding. Amah zong tua dongah a hanciam a a sem ahi ve. Tua manin ah ei sep, ei hih theih cihte pen en a hoih pen dingah i hih, ei a hat pen ah i sep zawh pen dingah i sep cih dan ah i kingaihsut hang Pasian muhna ah Pasian in i hat loh lam hong tel lua. Na tha uh a hat loh hangin, no problem hi lian a Topa dingah. Hat le hat loh pen aman hong theihsa hi lel in. A yang na hat loh hangin a thupi ah bang hiam cih a nihna ah, ka thu zui-in kei tungah na hong cihtakna uh ka thei hi, ci zen hi. Tua hi e thupi penpen. Topa tungah na cihtak kei leh sem na kisak mahmah hang Topa in hong hon ngei lo ding cihna hi zen ahi ve. Bangmah i hih loh hang, pawlpi sungah zong panmun nei keng e. Kuaman zong theihpih kei inteh, a yang Topa adingin citak taka Topa adingin ah na sepna, pawlpi ah na kihelna, pawlpi adingin na sepnate pen Topan ka thei hi ci ngiat. Hiah Manglai in ah ka at en le hang, I know your work ci, work ci ngiat ahi ve hiah. A Lai Siangtho dangte, I know your power zong ci. I hatna maw, i nasepnate Topan hong thei ci ngiat ahi ve. Because you have a little power. Hi pah lian hiah kitel lua. Na neih vangliatna ci dia power ci pen, na hatna very little ci ngiat ahi ve. Neu mahmah hi ci. And have followed, hi pen present perfect tawh kigen in, a Manglai kihilh bel hi sam khang in ah, a gen nopna pen i theih ding kisam. Lai Siangtho khawng i sim tak ciangin bang hun a kigen a, bang ding a kigen a, bang hangin kigen cih pen i tel ding kisam. Lai Siangtho sungah present perfect tawh a ki-at ahih nak leh Manglai a kigen khempeuh pen tuni ciang dong nungta hi cihna hi zen ahi ve. Present perfect hi ngiat lian ahih ciangin tu dong hi lai hi cihna hi zen ahi ve. Have followed my word. Dena citak, ei a bel citak in ah, hih lai-ah a genna Manglai sungah, tuni ciang dong ka kammalte nong ngai, nong zui hi ci ngiat e, follow. Have not denied my name. Ka min zong hong nial ngei kei teh ci ngiat e ve. Topa i zuihna, Topa thu i zuihna pen bang ciang ahi diam bel thei khang in ah, khat le khat i ngaihsutna zong kibang lo thei maitak. A yang in ah, dena ei Lai Siangtho sungah i sim bel citakna cih pen hih lai-ah, Manglai-ah limtakin na na gen a, Topa kammal bangin nungta cihna hi ve citak cih pen. Kammal bel zaza hang e. A yang ei zong i hih theih za khat a kizui sam ahi ve. A yang tua pen en ei ngaihsutna bel ka laisai hi bel good enough hi lian ahi maw. Kei sep zawh zah tua zah hi lel e cih khat ngaihsun ding ah. Tua manin ah Topan hong thei lua. Tua manin ah I know your work ci a, ken hong thei lua, hong tel lua ing ci. Na hih theih pen very little, neu mahmah hi ci ngiat. A yang i sepna neu hi, lian hi, gol hi, gol lo hi cih thupi masa zaw lo in ah, a thupi pen you have to follow his word hi mawk ahi ve. I have to follow his word. A kammal banga nuntak ding, a kammal tungah i kingak ngiat ding nakpitak thupi a, Topa min i nial khak loh ding pen nakpitak thupi hi cih pen hih Mangmuhna sungah, Lai Siangtho sungah a na gen ahi. In, tu-in ah thu lehpat kik leuleu leng. Lehpat kik kici ciangin ah bang hiam cih leh, hih bel den ah i simsa bang hi in ah, a Manglai sungah, "See, I have set before you an open door and no one can shut." Hih pen na mai-ah kongkhak kong honsaksa hi a, kuamah i khak zawh loh kong hi a cihna hi pah, kibang lel tua bel. Tua Lai Siangtho sungah Mangmuhna sungah pawlpi sagihte tungah hopihna hi ve, a tamzaw na en leu cin. Revelation, Mangmuhna 1, 2, 3, a thumna hi na tua i sim pen. Tua pen koi gam a om hiam cih ciangin ah Asia Minor kici in ah Paul mang a muhna Makedoni gam pan samna aw bang ei ta tua pen maw, a gam a gen lua hi na, la tawh i gen sawm leh a lamal zong ngah nawn khang in ah. Makedoni gam i cih maw, Macedonia gam sung hi na, tua sungah om pawlpi sagihte ve. Bang teng hiam cih leh, wa a tungnung pen ah Pergamum khua khat om maw. Tua ciangin ah i ah bang ei a Smyrna, a Kawl lem le Samungna ci ven maw, Smyrna. In hi lampang ah pen, a nuai ah pen Ephesus, Ephet pawlpi i cih pen maw. Tua ciang hua lamah lite en le hang Thyatira, hi dia. Tua ciangin ah Sardis pawlpi, tua ciangin ah Philadelphia pawlpi le a nuai ah Laodicea pawlpi ci in ah. Tua dena laikhak niam nen kua hiam cih leh, hia lam nawl ah om, hia lam nawl ah Philadelphia khuate tungah laikhakna hi ve tua pen. A hopihna, dena i Lai Siangtho simna pen. In a mailamah pawlpi nga a hopihna om, tua nuai ah khat om lai in ah, a banban ah a hopihna. Mangmuhna sungah Johan, nungzui Johan in ah a muhna, hih pen bang hang a gen hiam cih leh, hih Lai Siangtho Mangmuhna laikhak a cih pen Pasian in ah nungzui Johan tungtawn in ah bang hangin hopih hiam cih tak ciangin ah, i theihsa mah bangin ah nungzuite hun lai pen nuam taka zong a kikhawm thei lo hi ve. Ei dan ah maw, underground church kici ngiat in ah, underground cih ciangin ah leinuai cihna hi in ah a thu a, a yang in ah leinuai cihna hi lo maw, kuamah theih loh dingin mun ah kikhawm cihna hi ve. Underground i cihte ua leinuai mi au khan vive, i mit khai mi bawl khak leh tua zong na hi thei, tua zong a dawngna zong na hi thei ka cihna, a mun tawh kisai lo in ah a thu. Underground church cih pen migilo ci leng, a kumpite in ah, a phal lote in ah theih loh nading a amau simtat a thu ngen ahi ve. Thu ngen nangawn pen a gin ngaih luam le, na aw kilawm ten zan te ci a kisik ding dan ahi ve. Bang ci ta ciangin ah, a thu ngen kikhop nangawn pen tu lai hun bang a suak taktak a thu ngen thei hi lo, lasak thei hi lo. A yang ah lungsim tawh Topa biakpiakna a nasia takin ah a zat laitak hun hi a, persecution ci in ah bawlsiatna nasia penpen hun ahih manin ah nungzui Johan tungtawn in ah Pasian in ah hopih a, tua pawlpite hopih a tha a piakna hi cih pen khatna hong phawksak nuam hi. Bang hun a ki-at hiam cih leh AD 94 kim teng kiciamteh a, in nungzuite lak panin ah nuntak a sau penpen Johan ahi ve. In hih gal ah a kimu Patmos a kicihna, tua lai-ah tua Johan pen khantawn thong a kia ahi ve. Khantawn thong a kia. Bek tham lo a tua thong sungah pen amau dan, amah dan mi tam het lo. Amah bang bel khan khat nasia taka ngah ding dan ahi ve. Mi tam khol lo, khantawn a thong kiatna hi in ah, tua lai panin ah Pasian hopihna aw za a, hih Asia Minor gamah pawlpite, siaman lote thuhilhna a tuamtuamte za, a ut bangbang ua gamtatna pawlkhat om. Tua ciangin ah dena i gen mah bangin ah haksatna tampi tak om ahih manin ah tuate thapiakna in ah hih Lai Siangtho a na at hi a. Tua manin ah hih Mangmuhna sung sim leng tua pawlpite atnate ah na tha uh han mahmah a, ahi hang na kisapna uh omsak tawntung ahi ve. Ahi na, na en leu cin om lo khat zong om lo ahi ve. Om lo khat zong om lo. Laodikea pawlpite bang pen na sat le sa vet, na vot le vot vet ci-a a gen hi na. Tui bang bel a lum hiuhiau bel a kineng nop hi na. A yang a Pasian thu sungah a lum hiuhiau ci pen ngah lo. Sa maw vot khat zaw cangcang na hih kei leh ngah lo. Kalkak cih pen kingah lo hi cih pen a na genna. Tua manin ah hih tuni-a i gen ding a thu, a nungah, amah i a nung tangthu i et tak ciangin ah tua danin ah nungzui Johan tungtawnin ah Pasian i hopihna hi a, a mun dena i gen mah bangin ah, Asia Minor gam sung kici a, hih pen Turkey i cih ciangin ah tua zan i-a Thanksgiving a aksate hi lo maw, gam maw tua Turkey kici maw. In tua gam huampi sungah a om hi na. tua pawlpi tungah laikhak hi cih pen a gen hi hang e. Tua ahih manin ah, dena i gen hih pawlpite tungah Topan kong honsak cih ciangin ah bang a gen nuam ahi ding hiam cih pen kingaihsun. Nang e leh Topan hong honsak ciang bang ci ding? Ka nasepna ma pai Topan hong honpih e, i ci ding hiam? Tua ka nasep pen maw, ka sep sa bang ka hanciam ciang bang ma bing kei ve ko, i ci ding hiam? Topa honsak kong i cih pen bang hi mawk ding hiam cih pen tuni-in ah ngaihsut ding. Lai Siangtho sungah Paul in Sawltak a lian 14 a neu 27na hih bangin na gen hi. Hih pen a report piak kikna hi. In Paul nasepnate Antioch khua a tun tak ciangin ah aman a nungzui, dena a nungzui ka cih ciangin ah Peter-te a kipan a dangte tawh kiho khawm in ah tua lai-ah bangci na gen hiam cih leh, Antioch khua a tun uh ciangin amaute in pawlpi mite khawm uh a, a khualzinna uh ah Pasian in na a seppihna khempeuh le Gentile mite in zong thu up theih nadingin Pasian in lam a honsaknate khempeuh a gen uh hi, ci hi. Hih lai-ah i et ciangin ah Pasian i honsa kong i cih pen sipuai i kong na hi lo ahi ve. Nasepna, mapaina, daupaina zong bel kong khat hi veve sam in. Ahi hang a Lai Siangtho sungah gen, Topa in ah na kong, kong honsak hi a cih kong pen, hiah Paul in teci panna ah Pasian nasepna ah Pasian i lam a honsakna, Pasian thu a genna ah Pasian lam a honsakna cih nopna ahihna thu tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Tua manin ah Topa nasepna ah nasepna tampi tak om hi. I kam tawh i gen theih pawlkhat om ding a, ahi hang kam tawh gen theih lohte zong, kam tawh a gen theite support a i cialna zong tua Topa kong honna sungah om ahi cih pen hong phawksak nuam ing. Tulaitak bang Kawlgam ah mission i vei a, i sem a, pawlpi in ah nih i khah a, nih in a sep laitak hi a, amaute sep, amau kamkawm ci mai leng, amau kamkawm a en a zang i ve. Tua manin ah tua sungah a kihel khatte pen tua kong honna sungah a kihel hi cih pen zong tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Tua manin ah Pasian nasepna ah a lian penpen Topa honsak kong pen ei thu um mite in ah a khangto step a tawpna hi ta hi. Tua banah i sep ding dang om nawn lo a, tua honsa kong tungtawnin ah vantung kah a, vantungah Topa tawh mangkhawm dingte i hi hi cih zong tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah mihing ngaihsutna ah kong a tuamtuam om kha in cin. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah Pasian kammal tungtawnin ah Pasian nasep nading kong pen tuni-in ah mimal kim adingin ah om hi cih pen hong phawksak nuam hi. Tua manin ah tua kong ei adingin ah i kong tek, aw hih pen kei adingin ah hong honsak kong ahi ve leh ci-a honna, honsa kuih pen lut a sep pah ding hi pah lel. Kong kimawk hon lo, kong kimawk khak lo. Hia kong khak cih ciangin ah biakinn lut thei mang kikhak leh pen a kilut thei lo hi pah lianin security tawh bang tawh om pah hi in ah. Na a kong hong hon loh pian a lut leh bel a hong kiman ding hi lai ve. Tua mah bangin ah Topa hong honsak kong pen tuni-in ah ama nasep nading kong hi cih pen Paul in tel mahmah ahih manin ah hih lai-ah teci a na pan kikna. Tua manin ah Paul i tangthu na na sim leu cin, hia ka at kha hiam thei keng e. Aw, an mai nge. Hia, Korintu masa a lian 16 a neu 9na en le hang, hong langpang tampi om tei hangin limtakin nasep theih nading lam tampi tak a om hi, ci hi. Tulai pawlpite ah langpang, kilangpang ngeingai in ah tua cici khong om in ah. A tua pen Korintu pawlpi pek a na kipan ahi ve. Sawtpi ta. Pawlpi om nak leh om ding hi pah lel. Tua pen i ciapteh ding. Pawlpi om nak leh hong langpang ding om tawntung ding a, Pasian nasepna a nawngkaisak ding pawlkhat om ding a, Tua kongpi khak theih nadingin ah a hanciam pawlkhat om ding a, ahi zongin ah Paul in a teci panna ah lunghimawh ken. Pasian hong honsaksa kong kuamah in hong khak zo lo ding hi. Pasian min tawh sepna bawlna khempeuh kuamah in khak zo lo ding hi ci-in ah gen hi. Tua manin ah a diakdiakin a khak cih pen a dang hi lo in ah dawimangpa hi a, dawimangpa nasepna hi a, tua nasepna tungah a kihel khate bel a hamsia hi bekin cin. A hiang cikmah hun in ah tua nasepna kikhaktan zo lo ding cih tua tawh kempa Pasian mahmah in ah hong pulaksa ahi. Tua mah hi a Paul in zong teci pang a, a nasepnate ah khaktanna tampi tak, a langbang tampi tak om mah ta se leh a nasepnate Topa in ah lamdang tawh na na honsak hi cih pen hih lai-ah teci a na pang hi. Tua mah bangin ah Paul in a thapiakna ah Korintu nihna a lian 2 a neu 12na ah, ahi zongin Pasian tungah lungdam mahmahna ding thu om hi. Khazih tawh ka kipawlna hangun gualzawhna tawh Khazih a paina khempeuh ah Pasian in kote hong zuisak hi. Dena kong honna sungah hong tah cia amah kia a mawk pai na hi lo hi. Pasian mah tawh tonkhawm a, Khazih tawh tonkhawm, Khazih hih lai-ah a gen ciang Jesu a na genna hi a. Tua manin ah hiah Khazih tawh kipawlsa mite ading bekin kong honsa om a, tua pen na gualzawh nading kong hi a, Topa thu, Topa kammal a kitel nading, a kizai semsem nading mun ahihna thu zong hih lai-ah Paul in ah teci na na pang hi. Lungdamna thu genna sungah i et tak ciang Lai Siangtho bu sungah bu 13 Paul at hi ngiat in ah, bu 27 om ci leng a tamzaw amah at hi in ah, bang hang hi mawk hiam cih tak ciangin ah Pasian in amah na na zang hi mawk ahi ve. Tua mah bangah amah khualzin cih takah zin in, khualzin cih ciangin ah ut a zin hi lo in ah Pasian sawlna dungzui mah a, tua lai-ah pai kul, tua lai pai kul, amah pai ngiat. Tulai hun bang hi peuhmah lo hi. Paul hun lai pen support ci-in ah huhna khat zong tua hong pia ning in ah pai o cih tawh a pai hi peuhmah lo. Amah hong kisapna, o tua kisam ei ci-in pai, a kisap leh huhna, kei tua kisam pen nong huh thei diam ci. Pawlpite ah huhna nungnget hi lel ahi ve amah a pen. Hong huh zawh leh dah lungdam, hong huh zawh kei leh dah okay hi lel in. Tua ciangah Pasian in amah piak hih puanbuk khui ci-in ah, Lai Siangtho sungah Israel-te in ah puanbuk khui pen nasep a lian mahmah a kinei hi in ah, tua siam ahih ciangah a kisap bangbangah amah nuntak nading, sumtat nading mun khatah khui zel in, tua tawh sum thalawh a a sem. A kihuh leh lah lungdam, a kihuh kei leh zong amah Topa muanna tawh kalsuannate kimu thei hi. Tua manin ah Khazih tawh ka kipawlna hangin ci ngiat ahi ve aman. Tua manin ah a kalsuanna khempeuh ah Topa tawh tonkhawm tawntung a, Topa tawh semkhawm ahih manin, tua pen Topa in gualzawhna amah sulzuihsak hi. Amah gualzawhna kongpi in amah zui tawntung hi cih pen hih lai-ah teci panna kimu thei hi. Tuni-in ah zong Pasian adingin ah Khazih tawh kipawl a na i sep ding thupi hi cih pen hong phawksak nuam ing. I sep khat peuhpeuh, pawlpi vaihawmna khat peuhpeuh zong Topa deihna tawh kituak a i kalsuan khop kei a leh, hih zong sorry hi mawk ahi ve. Pawlpi tampi tak tu laitakin ah social service tampi tak sem, tampi tak om. Sep loh ding cihna hi lo-in, sep ding mah hi-in, ahi hangin ah Khazih deihna tawh kituak a sep ding pen nakpi tak thupi a, Khazih tawh kalsuan khopna i hih nak leh tua gualzawhna kongpi ah Topa'n hong lutpih ding hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam phapha ing. Paul laikhakte mah tamzaw tuni-in ah gen hangin ah, a hang pen lungdamna thu gen pen Paul sangah a gen zaw tam het lo. Paul in gen mah, kei pen nungzui cih dingah zong kilawm lo. Bang hang? Amah Topa Jesu nungzuite bawlsia a hi zen ahi ve. That a, man a, hen a, galkap uliante kiangah a na puakpa hi ve. Tulai pau hi leh bang a min? Dalan i cihcih amah hi mawk ahi ve. Galkapte support te dalan kici ven maw, inn lamah. In a tua dalan pa hong kikhel tak ciangah ladan hong suak ci ding lai kei ven maw. Dalan ai ciang ladan ci a. Hong kikhel ciangah a gam, a min kikhel lo inah a nuntakna kikhel hi le lai ve maw. A nuntakna kikhel tak ciangah nidanga Topa pen a bawlsiatsiat pa, Topa a theih tak ciangah Topa pen a bawlsiat pa pen thupha bawlbawl in. Huate zong bawlsia cihna zong khat zong um nawn lo maw. Tua i phawk ding khat, top secret ci ni maw. Top secret pen hih lai-ah Paul i nuntakna sungah tha i lak ding pen, nidanga Paul pen Topa a um mite a bawlsiasia pa hi inah, kuate support hiam cih leh Topa a bawlsia mite support ahi ve. Ahi hang Topa a muh tak ciang inah Topa lamah support inah Topa nasepna hun khempeuh pia in. Ahi hanga nidanga a kipawlpihte pen bawlsia cih khat zong om lo ahi ve. A hang bang ahi tam? A hang i tel zo hia? A baih mahmah kong gen leng, aw, ahi mah ve le ci yau ding hi leuleu. A hang pen bang hiam cih tak ciang inah lungdamna thu gen ding lo pen amah a dinga business hi nawn lo hi. Phah khatna a ngimna pen Topa lungdamna thu ka gen ding. Tua bek tham lo a, a ngimna bulpi pen bang hiam cih leh Topa thu a kizak lohna mun bekah pai ning ci ngiat hi lai ve. Kei gospel pai ning na, pawlpi lian tata pai ning na ci peuhmah lo maw, Paul a pen. Kuamah a zak nai lohna, kuamah huh lo, dena kong cih mah bangah amah mah kisik tawm inah a in hanciam a a gen ahi ve. Tua ahih maninah ama ngaihsutna sungah dena i gen a langpangte bawlsiat ding cih pen hun nei nawn lo hi photphot ei. Tua hang hi zen ahi ve. Tuninah zong i nuntakna sungah Topa a dinah hun i piak leh a dang peuhmah hun a kingah kha lo ding hi zaw ahi ve. Tua a dang ngah lai leh bel Topa dingah hun i piak pen Paul banga a kipia zo nai lo hi i kicih ding hi zaw hi. Pasian nasep Paul in thupisak mahmah ahih manin, lungdamna thu gen ding thupisak mahmah ahih maninah a dang nasep khempeuh pen nasep a ngaihsun nawn lo. An a gilkial nangawn pen a thupi pen a na na koih nawn lo hi zen ahi ve. Tua maninah hih lai-ah mun khempeuh ah paknuamtui a kizelh bangin Khazih thu theihna a kizelhsak dingin Pasian in kote hong zang hi. Paknuamtui tawh na na kigenteh zen ahi ve. A nasepna maw? Paknuamtui pen kuaten zang ei a? Mi lakah i pai ciangah a kina khat pian ding. America bangah nupi la pawlkhat in zang thei mahmah hi ve. Zum khong pai leng kithei pian yauhiau nong ahi ve. A paknamtui lo, original namtui te pawl bel zang nop khol lo maw? Khat vei lam bang lawmte khat tawh kiho inah kikhopna i ciangah hong hopihna, "Siapa aw," i cih pian a kul lai mah, bang ci leh paknamtui hi lo na, namtui dang khat om mawk ai ciangah maw? Paknamtui cih pen mi lakah kihel ciangah a nuam ding, zat nadingah a kizang bek hi bek a. Original lian hi leh kuakua hi e maw, tua a zangte nangawn zong original lian in pai leh namtui khol lo ding cihna hi zen ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh Pasian gospel, Pasian hong piak lungdamna thu pen tua paknamtui tawh hiah Paul in a na genteh ahi. Pasian thu kizelhna zong tua paknamtui kizelh bangin ah ka lai sai a za peuhpeuh in ka lai hi mah ei, lungdam hang ei ci-a a na san uh. Tua manin ah tua lungdamna thu kizelh nadingin ah Paul in Pasian in a zatna a man natnak tel mahmah hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Dena i gen mah bangin ah haksatna om lo hi lo. Paul laikhakte na sim leu cin gal tampi tak om maw, amah adinga a haksatna a khaktan cin in ah ka mipihte ci ngiat mah ahi ve. Ka mipih cih pen Israel mi sungah amah nidanga a seppihte, i pa ei tawh kituak nawn kei in ah ci-in ah pawlkhat in langpang in a yang i ci koih lel. Tua ciang thusia a bawl ding a tampi tak mah a suam to, Paul lampi ah a thah sawm bang pawlkhat om liang hi zen ahi ve maw. In tua khawng, tua ciang ah hih lauhuaina, tembaw siatna, Zanin zong Paul laikhak ko humsel ah sim ung inah 27na, Sawltak 27na sungah et tak ciangah Paul khualzinna ah tembaw naksian mahmah a simang ding kim lai Pasian hehpihna hanga a na nungta ahihna. Tuate khempeuh pen Pasian ompihna ahih kei leh Pasian in a nuntakna a zatna a kilatna hi zen ahi ve. Ute naute, tuni-in ah zong tun pawlpi kum 10 a cing ni ta hang ei. Mai kum February kha 27 ni pen pawlpi kum 10 cinna nasia takin zang ni ciangin ah hih kum 10 sung pawlpi sungah i kalsuannate ngaihsun kik le hang Pasian hong ompihna bangtan hiam cih pen kimu ding hi. Paul in zong amah i nasepnate ah, a kalsuannate ah, a sep a bawlnate ah Topa ompihna, Topa in a kalsuanpihna na na tel a, a thugenna, a lungdamna thu pulaknate ah mite theisakin liansak semsem a, Peter ten hun zangin mi 3000 bang, ei Sawltak khatna bangah om ai maw, 3000, 2000, 3000 bang kikhang kei inah a hiang pawlpi piang zo nai lo ve tua hi a hiang. A hiangah Paul nasepna paninah Antioch khua paninah min, hihte Tapidaw-te hi lo maw, Khristian-te hi lo maw cihna paninah Khristian cihna hong kiphuak to in pawlpi a munmunah hong kiphut in, tua mawk inah Paul khualzinna tungtawnin a khualzinna tengah pawlpi na na piang hi cih pen mu thei hi hang. Tua maninah Pasian nasepna pen paknamtui banginah a kizelsak dingte hi hang. Gen nopna na khat a gen leuleu leng paknamtui banginah a namtui dangte, a namtui lo dangte cihna maw, a namtui lo dangte a melh zo ding Topa thu bek om hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Tua maninah Topa thu in nang ahih kei leh kei hong tuam nak leh i namtui lohna khempeuh pen it's okay hi pah lian ahi ve. Tuate peuhmah hong dawk ding hi nawn lo hi cih pen hih Paul theology ci-inah Paul Pasian thu a hilhna tungtawninah a kihilh sawn hi hang e. In nung nipi inah i genna seven step of Christian life ci-inah upna a masa penpen a gen hanga, a nihna ah i gamtatna, upna i neihna tungtawninah a kilam toto ding ahi ve tua pen maw. Tua tuni-a i gengen teng zong pen tua pen giatna kuana hi ta ding ahi ve tua kongpi khonna pen maw. Khatna ah upna nei masak loh a phamawh hi. Topa thu um lo pi-a pen bangmah bangmah a kisem thei lo. Pawlpi sungah i om sawm vei ta zonginah upna tuninah kisit a, Topa ka um taktak mah hiam ci-a i kisit a, om i cih nak leh tua pen a banbana hong kahto lo a phamawh. Naupang pen Paul in hong gen, noine naupang hong pai mah a hiang a tawntung a noine hi lo ahi ve. A tam piak na khatte bel kum 2 ciang khawng hong ne thei. A hiang pawlkhatte kum 4 kum 5 dong a ne dong bang ci leh nau nei beh nawn lo ahi ciang maw. Tun tua hi cianga naupangte pen noine a tamzaw bel kha 5 kha 6 ciangin an kipia ta ina, an kimuam ta. Tua paninah amah le amah hong ne thei dinga hong kibai to ina. Tua dan mah inah Tapidaw nuntakna sungah Khazih tawh na kipawl khit ciangin, Khazih sungah upna tawh na lut khit tak ciangin, nihna ah gamtat luhek nading ngaihsut hong kalsuan kul, moral ci-inah, oh, hih pen gamtat kilawm maw kilawm lo, Pasian deih maw deih lo cih pen, tua pen hong ngaihsun thei ta. Nihna ah tua paninah thutheihna ci-inah Mangte inah knowledge ci ngiat inah, tua theihna cih pen naupangte inah a thei lo hi lo, thei inah a hiang tua pana, hih pen bel khentat ding hi ta hi ve. Knowledge cih cianginah, oh, hih pen bel deih, hih pen bel deih kei ei. Tua ciangah hih pen zuih ding, hih pen zuih lo ding cih pen tua lai-ah khentat ding hi inah, tua paninah a lina self control cih cianginah, tua paninah tua na gamtatna, oh, hi kei mah ei ci-inah lahkhiatna, self control cih pen nang pumpi ki-ukzawhna, aw Topa deihnate sem a, deih lohnate sep lohna pen ki-ukzawhna hi a. Tua paninah tua teng na zawh cianginah thuakzawhna cih hong pai pan. Tua paninah Pasian deih banga nuntak ding lungsim sungah hong lut dinga, oh, Pasian deihna bang hi mawk hiam ci-a tua bekbek hong kan dingin, tua paninah unau sanggam ki-itna hong khang dinga, tua khit cianginah Pasian hong itna phawkin Aw Topa itna bangin ah phawk. Aw lai sai hi mah ei. Topa nang bek mah thupi pen ci, nang bek mah lian pen ci ci-in ah Topa itna a sang ding zah dong dingin ah i tun khit ciangin ah tua tuni a i gen Topa in ah hong honsa kong ah eite a kalsuan ding hi hang cih pen kong pulak nuam ing. Tua manin ah tuni-in i kalsuan nadingte tuate i gen ciangin ah ka lai sai tam lua sia sia. Bang ci mawk ding, lunghimawh ken. Note sepnate ka thei hi ci-in ah Pasian in hong gen ngiat hi. Na thu uh, na tha uh a hat loh hangin ci ngiat hi. Pasian in na hatna uh thei lua, limit nang ei le khat le khat i kibat lohna tel lua. Ken nang kong tel sang Topan hong tel zaw. Nang kei nong theih sang Topan kei theih, kei hihna hong thei zaw. Ka hoih lohna, ka ginat lohna nong muh pawlkhat om ding. Tua sangah a nasia zaw ka neih lam dong no thei lo lai ding. A yang Topan hong thei lua hi. Topan hong tel lua hi. Tua manin ah i hat lohna Topan hong tel lua hi. Ahi zongin ah tuni-in Topa thuzuihna sungah citaktakin i gensa om mah bangin ah citak i cih pen Topa kammal bangin nuntakna hi. Topa kammal bangin nuntakna. I neih nak leh Topa in nang tuni-in ah tua kongpi honsan hong koih hi a. Tua manin ah ka a thiam thei keng. Tua i ginat lohnate Topa in ah hong mangngilh bawlsak ding a, kuamah i khak zawh loh ding kong Topa mahmah in nang a dingin ah hong honsak dingin ah, nang a dingin a koihna tuni-in ah phawk a, aw Topa ci-in ah lungdam kohna tawh Topa mai-ah kalsuan ding hi hang. Tua manin David in ah a Lai Siangtho a nate ah, a la phuahnate ah ngai le hang, Topa, nang nong phawk tham ding kei bang hi mawk ka hiam a cih ngiat ahi ve. David pen Lai Siangtho sungah i et ciang Pasian maipha ngah pa hi ve. Ei tawh kiteh theih nading khat zong om lo. Tua nangawnin Topa, nang phawk tham ding kei bang hi lel ka hiam ci ngeungau, ci ngeungau lai ve. En i cih luat ding ve, a man khat vei cih leh en za vei bang i cih zong a kikim nai lo lai ding. Topa maipha i muhna tawm mahmah i hi a, David zah in ei sungah khat zong om nai lo ding hi hang a. David in ah, aw Topa, nong phawk tham dingin ah kei bang hi lel ka hiam? Tuni-in ah, dena phatna la i sak mah bangin ah, Pasian in tuni-in ah nang hong tel lua hi. Kei hong tel lua hi. I thanemnate hong thei hi. I hatlohnate hong thei hi. Tuni-in ah Topa na lungsim khempeuh pia a, aw Topa, na kammal bangin ah nungta ning ci a, Topa tungah na cihtakna na lah ni ni a kipanin Topa in ah na kong hong honsaksa hi a, tua kong kuamah in hong khaktan zo lo ding a, tua kong lungdamna kong hong hi ding a, na kalsuanna khempeuh lungdamna vive tawh kalsuanin manawt in, nisimin Topa a phat zo dingte i hi hi. Topa pen a hat lo pen kei nangawn hong phawk in, amah na sep nadingin kongpi hong honsak lai, hong honsak laina phawk in, lungdam kohna tawh amah min phat den ni ci-in ah thukhupna hi tua pen. In dena kong gen teng mai pai in cin. Tua manin ah i kizopna, Topa tawh i kizopna man ding thupi penpen hi a, kim le pamte thupi lo hi, hi lo zaw in ah, Topa tawh i kizopna a man nak leh, Topa hong theihna nang na theih a na tel a leh, tuni-in Topa in nang a dingin ah kongpi na mai-ah ready sa in hong koih a, tua kongpi pen lungdamna kongpi hi. Lungdamna thu pulak nading kongpi hi. Lungdamna thu genna ah sepkhopna lung kongpi hi. Tua lungdamna semna tawh tuni-in ah i nuntakna khempeuh zang a, leitung a bei dong Topa min a phat zo ding. I neuna, i ginat lohna khempeuh tuni-in ah Topa in hong teel hi ci-in ah phawk in, Topa tungah lungdam koh piakpiakna a lui zo a tate mimal kim i hih dingin Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Khai leh lamakaite makaihna mah tawh, Topa min phatna zang ni in ah, tua khit ciangin ah ken thungetna thupha piakna hun zang in ah tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang e. In tua la i sak sungin ah Topa mah lungngai in a lamalte lungsim sungah ngaihsun in, aw Topa, kei bangmah gina kei mah veng e maw? A gina lo i hih lam aman hong thei bek tham lo a, en zong i kiphawk ding kisam hi e. David kumpipa in a ginat lohna a phawk tak cianga, ka laisai Topa, kei mimawh mikhial hi veng aw. Bangzah ciangin khial hiam cih ciangin ah, ka nu gil sungah bangmah thei nai lo, tuisikin ka om lai nangawn a kipanin mawh nei hing ci-a Late 51 sungah a na phuah pen mawhna pulakna hi ve. Tua ciangin ah i ginat lohnate tuni-in ah, Topa nangmah mai-ah kilawm keng e, gina keng e, nangmah deihna bangin ah zang thei keng e, nangmah deihna bangin ah nungta thei keng e cihnate tuni-in ah Topa mai-ah naih in, phawk in. Tuate hong phawk cih ciangin ah hong complain nuam a hong phawk hi lo in, tuate nang lungdamna kongpi ah hong lut theih nadinga hong phawk ahihnate tuni-in ah Topa min phatna zang kawmin lungngai ding hi hang. Lungsim thungetna tawh ki-ap ding hi hang cih zong hong sawm nuam phapha lai ing ei. Khat tang sawl bang hi, lungleng kong ngai, ka zai thapat puan bang a ne hun ciang, Topa tha hong guan hi. Bel le puan ding zong nei lo lamet pen ka lawm hi teh, kong taisan zong le Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bang hi, lungleng kong ngai in, ka zai thapat puan bang a ne hun ciang, Topa tha hong guan hi. I panglo-na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui leinin puan panin hong dawmto, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Seidil gam sungah ka khualzinna ah, tuidu dangtakin ka tuntung laitak, ciktui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil kial ka lai, ti pan hi mun ciang, ka mai a nong lu hi. I panglo-na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui leinin puan panin hong dawmto, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi, a lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. Lungdam ung Topa. Kote a neu penpen, a gina lo penpen, nangmah mai-ah pulak dingah zong Topa cingtak lo penpente ka hi uh a, ahi zongin a lamdang itna, Pasian nong itna, nong hehpihnate tuni-in ah nong phawksak a ka lung uh dam hi. Bek tham loin Topa Pasian nangmah in kote a neu penpen hi mah ta se leh nangmah tawh na kalsuanna ah a sang penpen ahi, kuamah i khak zawh loh kong kote adingin ah nong honsakna Topa Pasian tuni-in na tate in phawkin, nisimin tua lungdamna kongpi ah nangmah phatna le nangmah tungah lungdam kohna tawh a lut zo kim ka hih theih nadingun mong nei lo itna tawh hong it ahi i Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh hong lei, hong tan, hong sawp Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha le nisim Topa thu bek mah lunggulh theih nading, nisim Topa kammalte mah lungngaih theih nadingin lam hong lakin hong makaih a tha hong guan tawntung Kha Siangtho ompihna in tuni a biakpiakna a lui note khempeuh tungah tu le a tawntungin kipin om denden ta hen. Amen. Lungdam e, Topa mimal kim thupha hong pia hen aw.